Malawi akafuna change cho amachipesa saopa ndipo nditsimikize apa kuti Amalawi afika potopa ndi izi zimene akuziona lerosi ndiye Amalawi afuna kusintha ndi kuti change cho chichitika kusintha kuchitika ndithu. Koma ndayambira umenewo chifukwa chonena kuti alidere nkulinga utaenda nayeyo tikaziwana bwinobwino tonsefe zinthu nkumayenda bwino ngati mene tikuyembekezerera sikulo tizakumbutsana mwambi wache uwu akuluakulu amatero kuti uyo amadziwa chipsera chakumsana ndi uyo umasamba naye kumtsinje. Poopa kunena kuti Achilima ndi amene amadziwa chipsera chakumsana. Anangoganiza zonena kuti timusowese Chilimayi chifukwa ndi amene akudziwa zabala lili kumsanako. Limpopo FM wefambra lidzayo. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Tanyo on Limpopo FM radio station kuchokera kuja ku Namibia. Muliko bwanji abale athu konse kumene muli madera osiyana amdziko la Malawi. Ndana amene asakudziwa kunena kuti kuli convention ya DPP aliyense akudziwa ndipo tamvaso a DPP ainakewo kunena kuti atita na alendo kumeneku ndiye kwaitanidwa ngati aku afodi kwaitanidwa UDF kwaitanidwa UTM komanso Andwena ndiponso tangomvatu tangosinidwa kutu kwaitanidwaso zipani zina azikuluakulu azipani zina kuchokera maiko ngati ku South Africa aitanidwa atu kuti akaonerere ndi ena nkumakhala pasi kumakapanga maplani onena kuti ayi ife tikasokoneze ino koda alendo akamapita azipita ndi zonena zonoti ku convention ya DPP kunali zosokoneza. Tasiyani zimenezo mwapanga ku MCP kuja mwakapana tasiyana zanu apange convention yanu ichatu munaipanga kwa masitina aoneko. This is Comrade Tanyo pa Limpopo FM. Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Ife timakonda kuchenjeza, kulangiza, kuphunzitsa, kuziwisana. Chigawo cha kumadzulo kuno ife tikufuna tichenjeze ku chipani cha DPP kunena kuti pamene mukupita kuti mukukawasankhira Amalawi ochuluka anthu oti azawayang'anire
kuchipani angakhale kuyang'anira dziko. Tikupempha kunena kuti chonde chepesani zonena kuti ife tikufuna mukamusankhe uyu malinga ndi zolinga zanu zimene zonso ifeyo ngati amalawi sitikuzifuna. Tikufuna musankhe anthu amene ali ndi kuthekera kuti achiyendese chipani cha DPP bwinobwino. Ngatinso muzawine chipanicho chikazalowa mboma, bomalo lisazakhale lokomera anthu awiri atatu, bomalo lisazakhale la lomwe okha. Taonatu azathu a MCP apangatu convention yawo angosankhana okhaokha achewa. Ife tikufuna chipani cha DPP chituonese ifeyo amalawi chisanzo chabwino kunena kuti kumpoto kuli DPP, pakati kuli DPP, kumwera kuli DPP, ku Eastern Region kuli DPP. Tikufuna tipemphe ino amene muli ndi anthu anu zomati muzawuza anthu kuti kamvotereni ukamvotereni zimenezo iyayi musaononge nazo chisankho. Anthu asankhidwe malingana ndi mmene anthu afunira kunena kuti koma titasankha aphiriwa ife atitumikire, ife titasankha Samia Sulaimaniwa ife atitumikire, ife titasankha George Chaponda atitumikire. Ngati munthu sakuafuna George Chaponda tisadere nkhawa kuti ndi chifukwa chani, koma tingozifunsa kuti zakhala bwanji. Chimene tikufuna ndichonena kuti inuyo chipani chanu cha DPP chikhale chilimbe pamene chikupita kumpikisano. Komanso tikupempha kunena kuti kukubweratu alendo kumeneko, alendowo akamapita apite ndi mbiri yabwino ya ku convention iko. Ndiye ndikupempha inu nonse a DPP ngati kumeneku kuli anthu ena amene mwakonzeka kuti atasankhe awa chifukwa chonoti awa ni mamiliyoni atazitenga nuko. Tikufuna khalidwe la munthu labwino, chipani chiyende. Pempho kwa aprofesa, perekani mpata kwa wina aliyense apikisane nawo, wowina awine, woluza aluze. Zindikirani kunena kuti anthu amene angasankhidwe mwakufuna kwa amalawi ndi anthunso amene amalawi azatha kugwira nawo ntchito bwino, chifukwa chonoti amalawi eni asankha anthu onoti azagwire nawo ntchito. Nde awu ndi chenjezo malangizo ku chipani cha DPP. Sitikufuna timve pakutha pa convention kunena kuti president wa Southern Region wakuti wa Southern Region, wakuti wa Southern Region, wakuti wa Southern Region. Tikatero ndioti regionalism ija ikhala ngati ikukhazikika. Tayiona regionalism yakhazikika ku chipani cha MCP. Tikufuna amalawi, tufuna tikuuzeni inu nonse amene mukubwera ndi zipani zanu, tikufuna chipani chimene chizatumikire amalawi kuchokera kumpoto mpaka na kumwera, kumvuma, nsanje, nkhotakota, mchinji. Tikufuna chipani chimene chocho chimene chizalumikizise amalawi onse ndi kubwera pamodzi. Koma izi zonena kuti yayi awandazawo akuti ife amalawi we shall never tolerate those nonsense. Mukwiye koma ife tipereke ulangizi, chifukwa tatopa ndi ulamuliro umene amalawi takumana nawo wa MCP watitopesa. Amalawi ambiri ali ndi chikhulupiriro chonena kuti pamene mukukakumana mukukambanga chipani, komanso ngati simusamala muzindikirani kunena kuti convention yanu mukukaphwasulaso chipani cha DPP. Mayi Mutharika ndikufuna ndikupempheni ngati mayi wa mnyumba, ana akamamenyana tu mnyumba chala chimapita kwa mzimayi, sichimapita kwa bambo. Sitikufuna anthu ayipise dzina lanu kunena kuti yayi
amayi anali ndi anthu awonso zimenezo iyayi inu mukhale mukuphika zokudya za bambo. Tikufuna timve zotsatira za chipani cha DPP kuti Malawi yonse yakondwa, ndipo angakhale ma delegates tisamve kunena kuti delegates mmozi wafera kulumu kumene anagona ku Blantyre ala comrade imene iso ndeti mbali ina itutamvatu kuti delegates wamwalira chamupha tikusakasakabe ifali mpopo kuti tidziwe kuti kodi chamupha ndi chani. Nanga munthu wapita kuphando komweko magazi mphuno zimapanga choncho. Limpopo FM ndi comrade Tanywa. Tikadali pomwepo nkhani ya convention Amalawi ndikufuna ndikuziwiseni komanso ndikufuna ndikuchenjezeni ino a DPP. A deputy commissioner a chigawo chapakati amene wandibambo Mbogo amene achimwene awo ndi acha akugwira ntchito ku State House amene anatikwatirira achemwali athu acha. Ambobo aku Southern Region Police apasidwa task, apasidwa ntchito yonena kuti iwo apange chotheka akasokoneze convention ya DPP kukakhale chipwirikiti. Ndipo dongosolo limene alipanga ndilolena kuti apeza anyamata amene ena achoka ku Lilongwe amene azavazikidwe ma uniform ngati a polisi pobwera kukomesa hall. Ndiye ndikupemphani a DPP mukhale osamala kwambiri, mukhala ndi a polisi koma a polisi osa polisi enieni atumidwa kuti azapange chisokonezo ku convention yanu. Ndiye msonkhanowu unaliko tu dzuloli kumene amakambirana a deputy commissioner aku Blantyre abambo Mbobo, kumeneku uthengawu atumiziridwa ndi order from above azikhale Ng'oma, Mayi Yolamu, Mayi Gotani. Ndipo ndikuyankhula pano anyamata ozasokonezawo abwera kale mu mzinda wa Blantyre akugona kumalo ena amene tikusakasaka. Tikuuzeni inu anthu amene mukhala mu mzinda wa Blantyre kunena kuti anthuwa akugona pakuti. Cholinga azasokoneze convention imene ikupangisa a DPP. Ndiye uthenga wanga a DPP pakufunika kuti musamalise makona onse mwachere bwinobwino kuli gulu limene likubwera muzina la polisi kufuna kuzasokoneza convention yanu. This is Comrade Tanywa, Limpopo FM. Tatiso tikuzuiseni kunena kuti boma likulimbana ndi achisale chifukwa chonena kuti mukudziwa ino achisale anali msilikali, ndipo akamagwira ntchito zake amagwira zachitetezo ngati msilikali. Ndiye aganiza zolimbana ndi achisale kunena kuti mwina nkutheka angamugonjese bwino Peter Mutharika. Amenewa akuyesa kulimbana ndi achisale ndi cholinga chonena kuti akathana ndi achisale ndiye kuti akuti athanaso ndi Peter wa Mutharika. Nde ino anomani chisale mukamakhala kumeneko muzidziwa zinone kunena kuti kulimbana kumene akulimbana nanuku akumfuna Peter wa Mutharikayo koma pota alowere
akupasowa. Tamva kuti ku DRC kwagwa ndege koma onse apulumuka palibe ndi mmodzi wafamo. Ndi amalawi ambiri amaimba telefoni ndi kumafunsa kuti akomredi Ntanyiwa sono yathu ija zinatheka bwanji. Ndendau zoti ripoti lili kwa a president ndi amene atipase ripoti kuti yathuyi igwe anthu onse mpaka kufamo. Ripoti lili kwa president ndetiyeni tadikire pajali Mpopo ndi Wabakiri Muluzi aperekatu mwezi uno ukamata tikamayamba 1 September tilandire ripoti la ndege koma zathu ku DRC ndege yawotu yagwa, ndipo itagwa kunali unyinji wa anthu umene unathamangira kumeneko kukapulumutsa miyoyo ya anthu, ndipo ndizosangalatsa kunena kuti anthu apulumutsidwa opandanso ovulala. Ndege itagwa anthu amene anayandikira anathamanga kukapulumutsa miyoyo ya anthu, ndipo president wa dziko limenelo sanayimike kufufuza kapena kupulumutsa anthuwa. Ndi anthu ambiri kuti nanga ife zatheka bwanji. Pamene popo ndi pamene amalawi tikhale ndi mafunso ochuluka kuti tsopano ndege yathuyi anayiloza ndi ndani? Pamene ndikutuluka mu programu yanga amalawi kunali mkumano umenewu a president anaitanisa mafumu, anaitanisa majaji, maloya komanso mazibusa, ndipo kumkumano kumeneku chimene amakambirana kumeneku ndizonena kuti anthu amenewa majajiwa, mazibusawa, maloyawa aitane Achihana komanso amwitane Timothy Ntambo kuti akambirane nawo. Amalawi ndofuna ndikukumbuseni kunena kuti ndi gulu lake lokhalokhala la mazibusa, la majaji, la maloya limenenso linamwitana Chilima kunena kuti zichepeseni kumapeto kwa zichepeseni chachitika ndi chani. Ndikufuna ndikuwuzeni a Timothy Ntambo komanso Achihana musazichepese. Anthuwa akakuitanani kunena kuti mukakambirane nawo musalole. Kumapeto kwa kokambirana ndi Chilima, kumapeto kothesa mulandu wa Chilima, amalawi chachitika ndi chani? Kumapeto konena kuti mulandu watha basi takuchoserani, chachitika ndi chani pa Chilima? Lero Achilima kulibe. Achihana a Timothy Ntambo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti musalole. Munapanga chisankho chochoka ku mgwirizano, ndipo ku mgwirizano munachokako akuti akusungirani maunduna amene inuyo musankhe unduna wina uliwonse umene mukufuna, kandunduna wokhuza chuma, kandunduna wachani akupasani. Koma dziwani kunena kuti kumapeto kwa zimene zizi kuli imfa. Ndendi kukupemphani kunena kuti mukalandira matelefoni onena kuti kuli mkumano, ino tangu awuzani kunena kuti ayi ife basi tinatuluka. Komanso Achihana ndi a Timothy Ntambo musayiwale zimene zinakuchitikirani kumponera. Ndizonena kuti anthu amenewa akabwere akakuitaneni kuti mukagwire nawo ntchito limodzi. Zonsezo zachitika DPP itangolengeza kunena kuti yakuitanani ku mkumano umene ali nawo wa convention, nde iwo atapezere poso mwayi. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumadzulo. Ino a DPP
ifetu tikukufunirani zabwino zonse zimene zibwera kumeneko ndi zimene amalawi azazilandire kazibwera zoyipa kazibwera zabwino koma tikuti pakufunika kusamalitsa chisankho chanu chifukwa mkutheka mukupita kukaphwasula DPP komanso mukupita kukamanga DPP. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Malawi, tikuzirira njiro za kulukisa kuyambira ulongoro tikuzisowa njiro za kulukisa makamaka pano magaji tikuchisowa chikondi cha kulukisa kuyambira ulongera tikuwasowa atati Kila chakula wangu akuti yakula kuti sapa kinjala nakwa wina kuna sapune akuima alimaso ndipo awina so atakiwa akuima alimaso ndipo awina so Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa tikateronso tikumaliza programu yathu ya nkhanga zaona koma ifeyo tikuti zabwino zonse a DPP kamangeni chipani kapena kachiphwasuleni tapereka malangizo ngati simusatira malangizo mawa musatikumbukira aloleni anthu asankhe anthu akumtima kwawo osati chifukwa chonena kuti auchena akuafunawa auchena akuafunawa zimenezo ndi zimene zikuononga zipani zathu. You are the last hope. Ngati mufuna kugwira ntchito ndi zipani zina izo muziziwe kumeneko. Chimene tikufuna ife ino a DPP convention yanu ikhale yabwino. Pamene afodi akapanga convention yawo tafuniranso mafuno abwino asankheso azisogoleri onena kuti atumikira amalawi. Pamene a UDF akapange convention yawo khasa apanga convention yawo kaya apanga njira ya mtundu wanji ifeso tikakhala osangalala kunena kuti zimene apanga a UDF ndi zimenezi. Ku UDF tikuli utsogoleri wabwino utsogoleri wa masomphenya kanyamata kapulipuli kawaliwali ukaona masayawo ino koma tupere naye ndikayang'ana kwa Fodi ndikamona Chihana ino musati kumbusa amali mwa Chihana ino mzimu wawo use mutendere. Ndikayang'ana ku UTM kulizipona ndizotheka osafoka osagonja osaopa mawu amene watisira Chilima. Akuti mumodzi muli mphamvu. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa ndikateronso ndapira Malawi akafuna change cho amachipesa saopa ndipo nditsimikize apa kuti amalawi afika potopa ndi izi zimene akuziona lerosi ndiye amalawi afuna kusintha ndi kuti change cho chichitika kusintha kuchitika ndithu.